Arat do-an aphan ta neli men Sarkiri Teron, neli Borjan constituency apherangke lo, non neli kedo lake Rongthilu pathu aklam alongsi dolo. Lapen non nanglitum theklong kodak ingdeng 32 Karbi Lammet Amei along nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan neli sitame nangpaklang ponpo, rat atum pen lamthe nangpachiniji aphansi non neli tame rat atum along arju dampo. Arju ponphitpo la nelitum aphan. Oni, oni. Nangli na rongso ne di? Hanjanglangso. Hanjanglangso aso di. Nangli dak aningkanvang ta dun ma mate pining si nangdun cheng lang? Aningkanvang ta dun. Aningkanvang ta dun di. Ante, neli di itum pen. Ante chuning abangke koson alon alir abang mate pining si alon alir pichar ma mate chuning ason alon pichar chuning abang? Chuning ta alon do, pining aru bisi dolo. Langme-olo. Lapen nanglitum dak non kevang pen mane kopine prekjak ason adim ason theklong do ma nangtum? Theklonglo, prek-olo. Aphrang pen ke amen ta chelarlo. Aphrang ke Amlokthi pulo, non ke Rongthilu pulo, ining arongpiklo. Pen ladak kachitu, kachirap, kadokave an akethe mane nohok le lang sita hedi, jo. Alor, lina, lira alon pensi klem ponlo, dam ponlo, si choro parlo. Choro kula alongsi dolo, lasi lapu peri kula kejor ahemphu dole lamthe arju ponnang lang. Ni nangtum lapen nang vang le di. Kon lang. Longkom aji, longkom aji tadi. Dia nanglitum aningkanvang ta kula bidun ver ma. Pini si bidun cheng nang. Ante koson kachor chelang non. Pini abangke Lammet Amei pone pini festival atum tadi ingar-o. Ingar-o di. An pini tahini puasa. La, mane la rat atum pi pusi, mane Karbi Lammet Amei along pote, mane nanglang abang kom hek iti, mane la Karbi Youth Festival, mane festival puson te, mane chithor chithor ason thekdun long. Lasi nanglitum kopi puji rat aphan la, non la Karbi Lammet Amei along nang, mane monit chitu komri aphan kopilo nangli rat machini? Nelitum pen la lapen pachini kangtung lapulo jo. Lammet Amei pote do, Lammet Amei alongsi di Karbi alam patame charlidun nangji mati ji, chini ason an patame dak charli nangji lasi. Festival ta do nangji, si rong aje lo pu aje tame Lammet Amei along tame nangphotin tame nangchetong thek ason te pusi nelitum pen chini dolo. Ante nanglitum laso kulat amen ke-ir ason do ma? Ini Monsik Handloom po. Monsik Handloom. Nanglitum Volongkom Aji pensi kevang di? Volongkom Aji pen. Neli phi kedo ke athletics kehai kimtang atum lasi nanglitum neli lamthe arju ponnang. Arong ke? Arong ke Diphu Lumding Road, Sarikili, Sonasim Terang. Ke nangli la pini kopi apotsi nangli laso mane gift mate laso long? Laso apot ke nelitum khela ahin pen kehai dun apot. Nangli mane kopi sport konat pen nangli laso khela dun? Neli athletics ahin, ke nelitum charli bom ke ladak stadium lo. Nangli non kedamtang an nana ding an lo khela dun? Ding an ke state level, North East Olympic, second level ke marathon son ne. Alangli ke majok kali, Thare Bhomkachan Singha. Alangli doi pon. Alangli are pute, alangli hem ke sir, Kangbura Singha sir doi pon. Kangbura Singha sir, Bhomkachan Singha sir, alangli sir doi pon. Labangso karcho alo pute, alangli hem ke neli pangcheng neli pangcheng ko diklo. Singha sir aphan majok tame chini pherangke ahin punon ketok lang, ahin pangcheng ko dikpik pute. Pherangke keklem body mabang puiklo. Alangli sopo abang pining APSC ason lang, chepon dunsi, Assistant Accounts Officer labangso ano main ko panawan ti lo, lasi aphan labangso ano kedeng aphan kene lo, lasi labangso. Ano main ko an di lo, ana sa aphan tame kuri ngai alangli keklem kedam, ana kuma sai jani khega joksi, lapuson alangli. আগত এনেকুৱা এৱাৰ্ড পাইছে নেকি? কি কাৰণে পাইছে award? Labangso field ahin pen thangko nelitum alangli vang, alangli Hare John Teron do. Alangli suai gun de bon. Labangso field ahin pen thangko.